Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan pelantikan sebanyak 45 anggota DPRD Banjarmasin periode 2024 sampai dengan 2029 dengan pengambilan secara resmi sumpah janjinya dilaksanakan di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin baisukan Senin 9 September 2024. Salah seorang anggota DPRD Banjarmasin mamadahakan, walaupun dirinya masih terbilang muda, namun berharap karyanya melalui kursi legislatif bisa menampung berbagai aspirasi warga. Pelantikan sebanyak 45 anggota DPRD Banjarmasin periode 2024-2029 dengan pengambilan secara resmi sumpah janjinya dilaksanakan di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin baisukan Senin 9 September 2024. Pengambilan sumpah dilakukan Ketua Pengadilan Negeri Banjarmasin didampingi perwakilan dari Pengadilan Agama Banjarmasin. Disaksikan Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, wan Wakil Wali Kota Banjarmasin, Arifin Nur, serta Sekda Banjarmasin, Ihsan Budiman, beserta jajaran Forkopimda wan SKPD di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Anggota DPRD Banjarmasin, Sheila Putri Mahardika, wayah takuni Prima TV mamadahakan, walaupun masih terbilang muda, namun berharap karyanya melalui kursi legislatif bisa menampung berbagai aspirasi warga. Juga bisa memberikan, mengajukan aspirasi masyarakat untuk memajukan juga. Saya ini secara sendiri sudah belajarkah apa itu fungsi dan tugas dewan itu sendiri apa saja? Untuk fungsinya yang pasti kita aspirasi masyarakat pasti ya, kita melalui dewan kita gitu. Lalu kita mungkin menjalani di kantor ini mungkin kita karena saya baru aja menjabat, mungkin sambil jalan saja. Sambil jalan ya. Kalau tugas-tugasnya sendiri sudah paham betul kalau untuk dewan? Untuk tugas-tugasnya mungkin kita akan, nanti kan mungkin ada Persiapan dari Partai Persatuan Pembangunan. Masyarakat-masyarakat dan kita juga berkunjung mungkin ke daerah-daerah. Anggota DPRD Banjarmasin, Mutmainah, menyatakan keinginannya setelah 20 tahun lalu pernah menjadi wakil rakyat adalah berkeinginan memperjuangkan hak-hak babinian. Di periode ini, Bu? Tentu saja kan kalaunya untuk khusus perempuan, kita adalah perjuangan untuk apa, terhadap perempuan dan anak, keluarga juga ya. Nggih. Tapi secara garis besar tentu saja untuk perbaikan Kota Banjarmasin banyak sebenarnya yang perlu kita benahi. Terakhir kan yang rame di medsos itu tentang perempuan. Khusus kebersihan. Nggih. Yang rame lah. Nggih. Tapi kalau khusus perempuan, tentu kita akan fokus ya untuk apa, kasus-kasus yang terjadi terhadap perempuan dan anak itu. Seperti itu, Bu lah. Bu, kalau pian menginginkan di komisi berapa, Bu? Paling tidak, Bu? Komisi lah. Sebenarnya kan ini belum tahu lagi komisi 1 kah, 2 kah, 3 kah. Iya, nggih. Tapi kita siap aja di komisi mana. Tapi kalau hanya misalnya lebih ke perempuan, pendidikan itu nanti di komisi 4. Mutmainah berharap nantinya bisa ditempatkan di komisi nang sesuai dengan disiplin ilmu nang dimilikinya, yaitu sarjana teknik.